Паян республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Шупашкар районӗнчи Альдеевская агрофирмӑна ҫитсе теплица хуҫалӑхне ҫӗнетмелли инноваци проекчӗн презентацийӗпе паллашрӗ. Теплицӑн пӗрремӗш черетне унӑн лаптӑкӗ 2 гектар ытларах, 2010-мӗш ҫулта тума тытӑннӑ. Пӗлтӗр тата каллех ҫавӑн чухлех хута янӑ. 10 миллион тенкӗ укҫа перекетлеме май панӑ котельнӑй ҫӗкленӗ. Кӑҫал тата 2 гектар лаптӑклӑх теплица комплексӗ туса пӗтернӗ. Пӗр квадратный метр пуҫне вӗсем 60 килограмма яхӑн помидорсем туса илеҫҫӗ, 40 килограмма яхӑн пӗлтӗр туса илнӗ хӑярсем ҫӗнӗ методсемпе, ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Пирӗн те кашни ҫулах Мускавра ҫемье выставка пулса Водовикхара «Золотая осень» те пар. Унта вот кӑҫалхи ҫул Албеевский хуҫалӑх ертӳҫӗ Евгения Николаевна как раз ӗнтӗ вӗсем тивӗҫ пулчӗҫ лучший инновационный проекта илме. Паллах, ку пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Каларӑмӑр, кунта ӗнтӗ пӗтӗм ҫӗнӗ методсемпе, известен котельнӑйсемпе, котельнинчен тухакан калӑпӑр ҫак углекислый газ тата ыттисем те вӗсем пӗтӗмпех каялла теплицӑна кӗрсе ҫавӑнта мӗнле каламалла продукци туса илнӗ ҫӗре питӗ усӑллӑ пырас тесе каламалла.